Czy może nie lubicie tych wieżyczek, które strzelają do was w Rise of Kingdoms? No cóż, w takim razie trzymajcie się, bo już niedługo będą jeszcze silniejsze. A dlaczego będą silniejsze? Ostatnio mówiłem o tym nowym skillu, który może rzeczywiście dużo też zmienić negatywnie. Akurat kiedy my mieliśmy walkę w KVK, to rywale nie używali tego, albo nie zauważyłem, jeśli używali, więc na razie nie jestem w stanie wam powiedzieć żadnych wniosków. I tutaj właśnie ta umiejętność też jest ważna. Ja bym bardzo chętnie zobaczył, jak to rzeczywiście działa, kiedy już się tego użyje. Na razie żadnych testów nie widziałem. Mam delikatną nadzieję, że może Mister Siege na ten temat coś nagra. Na pewno nagra też o nowym dowódcy, którego właśnie dostaliśmy. No i ten dowódca jest naprawdę dobry. Tak jakbym miał w ogóle porównywać do tych dowódców, których dostaliśmy do łuczników, kawalerii i piechoty w tej nowej generacji, no to chyba najlepiej wygląda z tych wszystkich generacji nowa generacja właśnie obrażeń dystansowych, bo tutaj będziemy mieli bardzo solidnego dowódcę. A będzie z nim właśnie tutaj widzicie Steven III. Chociaż nie, może źle powiedziałem. No, tak czy inaczej będę na niego mówił po prostu Stefan, tak bardziej po swojsku, więc Stefan dołączy do dowódców, których mamy z inżynierii i jeżeli popatrzymy na jego umiejętności, co oczywiście za chwilę wam przedstawię, to wydaje mi się, że one są naprawdę bardzo spoko. No to do dzieła. Przechodzimy do pierwszej umiejętności i jest to umiejętność aktywna. Pierwsze, co mamy za informację, to, że będzie to obrażenia na jeden cel i mamy tutaj wielkość tych obrażeń, to będzie 800. Tym 1500 w ogóle się nie sugerujcie. Te 1500 jest tylko wtedy, kiedy wiecie, atakuje ktoś nas z bliska, no to my wtedy zazwyczaj się wycofujemy. Tego ogólnie chcemy uniknąć, więc okej, jest te 1500. Jeżeli ktoś nas atakuje tak bezpośrednio, ale de facto, tak jak powiedziałem, to prawie że nigdy się nie zdarzy. Ale oprócz tych obrażeń jeszcze będziemy nakładać taki efekt, on się tutaj nazywa exposed, czyli ktoś jest jakby wystawiony, otwarty, jakkolwiek tego nie nazwiemy, na dodatkowe obrażenia o wysokości 200, no i jako, że to będzie przez 2 sekundy, czyli możemy do tego 800 dodać jeszcze 400 i nam się robi 1200. Oczywiście na taki zwykły marsz w polu to nie jest wiele, ale jeśli sobie pomyślimy o marszu, który zadaje obrażenia dystansowe, to już jest naprawdę bardzo, bardzo spoko, więc te obrażenia już są dobre. A dodatkowo, jeżeli nakładamy ten efekt na 2 sekundy i jeżeli w ciągu tych 2 sekund uderzymy jeszcze raz tą jednostkę, to będziemy się leczyć o wysokości 300. I znowu to leczenie może się wydawać niezbyt wielkie, ale leczenie nawet w małych ilościach, akurat jeśli chodzi o jednostki dystansowe jest bardzo spoko. Także wiecie, że ja nie jestem ogólnie fanem wielkim leczenia w Rise of Kingdoms, a szczególnie nie łuczników, ale jeśli chodzi o te obrażenia dystansowe, to tutaj jak najbardziej. Im większe, tym lepsze. Tym bardziej, że to będzie chyba to lepsze leczenie, bo to jest te, wiecie, Mighty Healing, które ogólnie leczy więcej niż zwykłe leczenie, więc w sumie tutaj wygląda to bardzo spoko. Popatrzmy na kolejne dwie umiejętności. I tutaj mamy informację taką, że będziemy mieli 35% więcej obrony. No to dosyć duża statystyka. No i jeżeli nie będziemy walczyć, to będziemy mieli 20% więcej prędkości marszu. No wiadomo, wiecie, jednostki dystansowe, kiedy walczą, to się nie ruszają, więc wtedy prędkość marszu nie jest dla nich ważna. Ale to też ważna jest kwestia tego, że będziemy szybciej uciekać, ale w momencie, kiedy nikt nas nie atakuje, bo wiecie, jeżeli ktoś nas atakuje, to już nie będziemy mieli tej premii do marszu, no bo będziemy już w walce, więc będziemy szybciej mogli uciec, zanim nas ktoś jeszcze trafi, co de facto jest najważniejszą rzeczą, jeżeli gracie tymi jednostkami dystansowymi, to wiecie doskonale, że tutaj wszystko polega na tym, że ja strzelam do kogoś, kto nie atakuje mnie i może tylko sobie na mnie tam popatrzeć, że ja do niego strzelam. Czwarta umiejętność też bardzo fajna, bo tutaj mamy, zobaczcie, 15% mniej będziemy mieli tych obrażeń od kontrataku. No i tutaj znowu jeszcze raz przypomnę, że kiedy atakujemy kogoś z dystansu, to obrażenia, które przyjmujemy, to są właśnie tylko te z kontrataku, ponieważ nikt nas de facto nie atakuje, więc nie ma tych obrażeń od ataku. Więc te 15% tutaj jest bardzo spoko, a dodatkowo będziemy mieli 10 sekund, 10% szansy na to, że będziemy mieli przez 3 sekundy efekt zwiększonych normalnych obrażeń dystansowych o 25%. To jest tyle fajne, że jeżeli sparujemy tego dowódcę na przykład z Kordobą, no to on zadaje, wiecie, te obrażenia od rąbnięcia. Jeżeli akurat nam się to
aktywuje, to obrażenia Kordoby będą większe o 25%. Także moim zdaniem tutaj ta umiejętność też jak najbardziej spoko. A, przepraszam, to była trzecia, a nie czwarta. Tyle tych umiejętności tak dobrych, że aż mi się pomyliła, kolejność. Oczywiście tamte to była druga i trzecia i teraz będziemy mieli, czwartą umiejętność, która jest naprawdę spoko. I zaraz wytłumaczę dlaczego. Za każdym razem, kiedy będziemy atakować kogoś, będziemy mieli 40% szansy za każdym atakiem, czyli w każdej sekundzie, że będziemy zdobywać 2% ataku i będziemy wtedy tracić 0,5% obrony. I to będzie trwało przez 15 sekund, no więc de facto będzie nam się to dosyć często gdzieś tam aktywowało, aż do 15 takich poziomów, czyli przy 15 poziomach będziemy mieli 30% ataku. Stracimy oczywiście przy tym trochę obrony, ale fakty są takie, że kiedy ja kogoś atakuję i ogólnie statystyka ataku przy oddziałach dystansowych jest bardzo ważna, więc my odwrotnie bym powiedział, jak przy innych marszach. Atak jest tutaj najważniejszy. Atak jest moim zdaniem przy jednostkach dystansowych ważniejszy od życia, a zdecydowanie ważniejszy od obrony, bo tutaj ja będę chciał jak najwięcej tego ataku zadawać. Więc to, że dostajemy atak kosztem obrony, to przy jednostkach dystansowych jak najbardziej jest spoko. A że jednostki dystansowe polegają na tym, że musimy, żeby zrobić jakikolwiek dobry raport, i to jest moim zdaniem bardzo ważne, żeby ludzie to w końcu zrozumieli, to naprawdę potrzeba dużo czasu. Ja niekiedy tym marszem, żeby zrobić taki super raport, to jest kwestia, wiecie, 15, 20 albo nawet pół godziny, 15-20 minut, tak? Albo nawet pół godziny stoi ten marsz w jednym miejscu i strzela. Zależy oczywiście od wroga i tak dalej, niekiedy to jest krócej, ale tak czy inaczej, jeżeli strzelamy tak długo, to dosyć szybko jesteśmy w stanie coś takiego sobie osiągnąć. Tylko że pamiętajmy, że to musi być chyba ciągła walka, czyli jeżeli ta walka zostanie przerwana na te 15 sekund, no to niestety całe te statystyki tracimy. Ale w takich idealnych warunkach, że kładziemy tą wieżyczkę i ona po prostu strzela przez te parę minut ciągłym atakiem, no to wtedy jak najbardziej na tym skorzystamy. I to jest fajne, to jest zrobione pod właśnie jednostki dystansowe i to mi się bardzo podoba. No i chyba najlepsza z tego wszystkiego będzie ekspertyza. Zobaczcie, mamy po pierwsze 10% większe obrażenia od tego range skill damage, czyli tego, co my zadajemy. I teraz uwaga, tutaj ważne, jako że na przykład Cordoba zadaje te obrażenie od rąbnięcia, to on tutaj się nie będzie wliczał. Czyli tutaj bardziej będzie się wliczała, nie wiem, Małgorzata albo Babur, o którym za chwilę jeszcze powiem. Oprócz tego za każdym razem, kiedy będziemy zadawać tego typu obrażenia, będziemy mieli 20% szansę na to, że zadamy obrażenia, wiecie, obszarowe. I one są całkiem niezłe o wysokości 500. Znowu, jak na obrażenia, wiecie, te dystansowe to jest całkiem dużo. E, Może ten procent jest niższy, ale pamiętajmy, że możemy mieć nawet dwóch dowódców zadających takie obrażenia i wtedy będziemy zadawać jeszcze właśnie obrażenia obszarowe, więc ogólnie ta ekspertyza moim zdaniem jest bardzo fajna, bardzo mocna, szczególnie jeżeli będziemy mieli szczęście i to nam się będzie często aktywowało, to będzie to naprawdę bardzo spoko. Takie ogólne moje wrażenia o tym dowódcy, to naprawdę wydaje mi się, że Stefan jest bardzo fajny i podoba mi się to, że te jego umiejętności są naprawdę dostosowane i odpowiadają temu, czym są w ogóle ataki dystansowe. Myślę, że deweloperzy teraz trochę lepiej też rozumieją, jak rzeczywiście te ich jednostki dystansowe działają i dzięki temu umiejętności są adekwatne. Do tej pory bywało tak, że umiejętności, które mieli ci dowódcy, którzy właśnie atakują dystansowo, były częściowo, bo nie mówię całe, ale częściowo niektóre były bezużyteczne i w ogóle równie dobrze mogłoby ich po prostu nie być. A tutaj wydaje mi się, że pod tym względem jest bardzo spoko. Myślę, że Stefanem po prostu trzeba grać tak, jak się gra jednostkami dystansowymi, czyli strzela z dystansu, rywal atakuje, wycofujemy się, do widzenia. I wtedy będzie wszystko w jak najlepszym porządku. No i teraz, jeśli chodzi o parowanie. Oczywiście, no, chyba tu nikogo nie zdziwię, że będziemy parować z dowódcami, którzy mają właśnie inżynierię, tak? No, z innymi raczej nie będziemy. To znaczy, może ktoś tam coś wymyśli ciekawego, ale wydaje mi się, że koniec końców to jednak muszą być tego typu jednostki. No i z kim tutaj będzie najlepiej? Wydaje mi się, że
najlepszym połączeniem i to może być trochę takie właśnie wskrzeszenie Babura, że Babur tutaj bardzo dobrze by zadziałał właśnie z tym Stefanem. Dlaczego? Ponieważ Babur zadaje też obrażenia te dystansowe od umiejętności w przeciwieństwie do Kordowy i on zadaje je duże. I taki marsz właśnie Babura i Stefana mógłby być naprawdę bardzo mocny. To, czego Baburowi brakuje trochę, to jest właśnie leczenie, które Stefan mu daje. Po drugie, ta ekspertyza, to zwiększenie wszystkich obrażeń, wszystko powinno tutaj bardzo fajnie zafunkcjonować. I wydaje mi się, że wtedy na takie 2 marsze, jeżeli ktoś by chciał iść na 2 marsze dystansowe, to jak najbardziej, tak, właśnie Stefan z Baburem i Małgorzata z Kordową. Małgorzata z Kordową uważam, że to jest świetny marsz. Niekoniecznie bym ich rozdzielał, ale Małgorzata ze Stefanem na pewno też bardzo fajnie sobie poradzi. Będą mieli w ogóle podwójne leczenie, co jest spoko. I myślę, że tutaj te aktywne umiejętności to też będzie spoko. To w ogóle jest ciekawe, bo wiecie, Małgorzata zadaje 3 razy te obrażenia od umiejętności i jeżeli za każdym razem będzie miała 20% szans na uruchomienie ekspertyzy Stefana, to może się wtedy okazać, że nawet ta Małgorzata będzie lepsza od Kordoby. Ona też zadaje ataki dystansowe, te wiecie, od umiejętności, więc tutaj jak najbardziej wszystko się zgadza. Musiałbym sprawdzić, czy rzeczywiście ten trigger będzie w ten sposób działał przez te sekundy. No bo jeśli tak, to rzeczywiście będzie to jak najbardziej na korzyść Małgorzaty. Myślę, że z Kordobą też to da radę. Tutaj w ogóle z Kordobą będzie taki plus, że będziemy mieli, wiecie, podwójne obrażenia obszarowe, czyli Kordoba je ma normalnie w aktywnej umiejętności, Stefan je ma jako szansę z ekspertyzy. Tylko minus jest taki, że właśnie Kordoba zadaje obrażenia od rąbnięcia dystansowe, nie te od umiejętności i to trochę będzie osłabiać, czy nie będzie aktywować niektórych umiejętności, które Stefan ma. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że jest to bardzo, ale to bardzo dobry dowódca. Teraz, kiedy patrzę na tych, których mamy do tej pory, to wydaje mi się, że Stefan, nie wiem, nie chcę tak teraz w ciemno ale całkiem możliwe, że to będzie najlepszy dowódca, jeśli chodzi o obrażenia dystansowe. Jeszcze się zastanawiam nad Kordobą, bo wiecie, Kordoba ma fajne te obrażenia obszarowe, że on je zadaje za każdym razem. To jest naprawdę coś bardzo fajnego. Kiedy ma tą aktywną umiejętność, więc Cordoba jest naprawdę super. No i ciekawy jestem, jak to będzie wyglądało i czy rzeczywiście, no, wydaje mi się, że Siege dostał znowu jakieś tam argumenty do ręki, czyli trochę im odebrali argumentów, dając ten specjalny skill od króla, ale teraz znowu zostało dodane poprzez nowego dowódcę, który wydaje mi się, że jest bardzo ciekawy. Dla mnie to też daje argumenty, żeby naprawdę na poważnie niektórzy myśleli o tym, żeby mieć 2 marsze jednostek dystansowych. Wiem, że to jest trochę odchył już dla wielu, ale ja na przykład tego Garza Ahmada nie byłem nigdy fanem. Uważam, że on jest taki sobie, więc nie chciałem go używać. Oczywiście wszystkie jednostki dystansowe potrafią być super, ale akurat jego bym tak bardzo nie lubił, więc wydaje mi się, że koniec końców będziemy mieli właśnie Stefana, pewnie z Baburem, albo zobaczymy z kim, i tak czy inaczej będziemy mogli wtedy sobie zrobić takie 2 marsze jednostek dystansowych. Czy ja coś takiego planuję? Nie, ja myślę, ja lubię bardzo jednostki dystansowe, ale szczerze powiedziawszy, ten jeden marsz w zupełności mi wystarczy, bo to jest taka fajna zmiana, uważam, że to jest spoko rzecz, ale na pewno nie aż tyle, żebym aż 2 tego typu marszami wychodził. Jednak wiecie, koniec końców ja też bardzo lubię normalnie walczyć, powiedzmy normalnie, co jest normalne, ale walczyć takimi bardziej, powiedzmy, zwrotnymi marszami w polu. Tak jak już mówiłem wcześniej na odcinkach tych jednostek dystansowych, to nie jest prawda, że one zawsze są fantastyczne. One zajmują dużo czasu, one niekiedy są naprawdę ekstra, ale bywają też czasy, kiedy są nieużyteczne albo używanie ich jest, nie wiem, dla mnie przynajmniej uciążliwe. Czy to będzie szansa, żeby mieć 3 marsze? No, chyba już w takiej ekstremalnej jakiejś opcji, ale wyobrażam sobie, że tacy będą. Mister Seed już teraz gra na 3 marsze, więc będzie może nawet na 4 grał. Zobaczymy. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że ten dowódca jest naprawdę bardzo fajny. Ja szczerze prędzej bym się zastanowił nad tym Stefanem, na zasadzie takiej, że jednego dowódcę, którego mam, odpuszczam, a tego Stefana sobie zrobię. Ale na początek na pewno będę chciał zobaczyć, jakie będą jego wyniki. Bo tutaj to będzie bardzo ważne. Żebym ja zaczął nad nim pracować, to musiałby robić wyniki naprawdę bardzo, bardzo dobre. Dla mnie te jednostki dystansowe nie są aż takie ważne, ponieważ wiecie, w dobrej sytuacji to każdy tego typu marsz zrobi mi zawsze dobry raport, więc tutaj będzie różnica. Czy ja dzięki temu będę miał, nie wiem, 5% lepsze osiągi, wtedy to nawet się nie będę zastanawiał. Tutaj jest kwestia tego właśnie,
jak bardzo komuś zależy. Moje ataki dystansowe na ten moment uważam są całkiem spoko, więc nie mam ciśnienia, żeby tutaj coś zmieniać. Natomiast jeżeli ktoś zastanawia się nad tym, żeby zainwestować, no to na pewno teraz nie robiłbym dwóch innych dowódców, tylko poczekałbym na tego Stefana. Jestem przekonany, że na nie wiem, 90-95 nawet procent Stefan będzie gdzieś tam metą w tych jednostkach dystansowych, czyli to będzie albo najlepszy dowódca, albo drugi w kolejności. Także na pewno będzie warto, jeśli ktoś w ogóle nie inwestuje i myśli, gdzie zainwestować, to myślę, że to będzie dobra inwestycja. Przy czym wielu dowódców, tych, którzy mają umiejętności i strzelają z dystansu, mają coś takiego, że wiecie, że są takie umiejętności, które gdzieś tam możemy pominąć i jest nadal spoko. Natomiast Stefan ma to do siebie, że on ma tak dobre, te wszystkie umiejętności, które wam pokazywałem, one mi się szczerze powiedziawszy wszystkie podobają. I uważam, że wszystkie są naprawdę przydatne i wszystkie są mocne i tutaj, jeżeli jakiegoś dowódcę właśnie wymaksować, to wydaje mi się, że Stefan to też będzie taki dowódca do wymaksowania. Myślę, że ogólnie fajnie, że ten dowódca wyszedł, bo tak jak mówiłem, ostatnio trochę te jednostki dystansowe tą umiejętnością dostały po głowie. Teraz może będzie takie małe redemption, powiedzmy. Zobaczymy, jak to będzie rzeczywiście działało. I wydaje mi się, że w ogóle teraz zobaczcie, jak dużo dowódców dostajemy, ale z tą różnicą, że wydaje mi się, że jest coś też w tym fajnego, że dostajemy tych nowych dowódców, ale oni nie są jakby wszyscy tacy must have i każdego musimy robić, no bo mamy, Ragnar jest super, to jest dowódca piechoty, ale on jest ogólnie moim zdaniem świetnym dowódcą, więc on by się tu nie wliczał, ale Filip już na przykład jest takim dowódcą, jak grać z 5 marszami, to może, to nie zawsze, to niekoniecznie, czyli można gdzieś tam go odłożyć, niekoniecznie każdy może go używać. Teraz dostajemy następnego dowódcę Stefana i znowu, jak grasz dystansowymi, no to sobie go zrobisz, ale jak nie grasz, to nie musisz. A nawet jak grasz tak jak ja i masz jeden marsz, to może też niekoniecznie musisz go robić. Więc w sumie mamy teraz dużo nowych dowódców, ale ja się aż tak bardzo nie obrażam, bo to nie jest tak, że wiecie, że dostajemy co miesiąc nowych dowódców na zasadzie kawaleria, piechota, łucznicy, kawaleria, piechota, łucznicy, bo ten system jest tutaj mniej więcej, wydaje mi się, w miarę zachowany. No to cóż, tyle z mojej strony. Jestem ciekawy, co wy myślicie o nowym dowódcy. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.